I tako. Da, ali ima tu momaka Ali, koji su evo, na primjer, kvalitetni. ti si na prošlom podcastu, ne prošlom, ali na nekima, i pre, to je uvijek bilo kao pitanje da li imamo, mislim kod Jovana, kao da li imamo nekog u Srbiji ko bi mogo kao da ode na neko takmičenje, da bude među boljima. Ja mislim da ima tu dosta kvalitetni. Ja mislim da nema. Misliš? Svetski nivo, nema. Ko kaže da ima od takmičara ovih, ko je od njih bio van Srbije na takmičenju u rap sceni? Pa dobro, to možda je razlog neki sasvim treći. Kao što si rekao, kroz raniju priču da više se bukvalno ne plaćaju tipa karte, šta ja znam za takmičenje, sve. Znam, nego mislim kroz oči da vidiš ti da budeš na takmičenju, da imaš iskustvo svoj, da znaš kako to izgleda i koliko su u stvari neki novci jaki na... Mnogi koji kažu imamo ili mogao bi, nikad nije bio na takmičenju nekom ozbiljnijem. Dobro, mislim da će to tek sad da se pokaže i da vidimo ko će tu moći da parira. Naravno. Sad tek dolazi malo, ajde kažem, drugi pik. Da, i nismo ni imali neka velika takmičenja ovdje i tako da mi ne možeš... Ja gledaš, evo, koje sam ja takmičenje bio, nisam vidio ništa, Ništa specijalno. Jaki momci. Da. Stvarno, ima jakih, ima dobrih i u zgibojima, i slučnjevima i sve, ali opet svetski nivo je nešto totalno drugačije. Da. Mislim, i s razlogom nemamo ljude koji putuju i idu na ta velike takmičenja. Pazi, mislim da nema, složio bi se s tobom samo iz jednog razloga, zato što mislim da nema baš kompletnih atleta koji mogu da pariraju u svetskom vrhu. Sve je to, razumiješ. Imamo dobre ljude, jake ljude, momke koji imaju neverovatno jaku jednu ili dve discipline, ostale fale i tako. Ja mislim da taj jedan, dve discipline nisu ni top 5. Misliš? Ne. Možda top 10 budu. Možda. Da. Ako odu na neko već takmičenje. I to je priprema i sve i teško je. Pogotovo onda bi trebalo da odeš nedelju dana pre takmičenja ili par dana pre, i da sve ide po planu. Jako je teško, znači ako će tipa u Nemačku ili u Francusku, na primjer, konkurencija je nerealna. Kako možda takmičiš protiv nekog, tipa u propadanjima, ako je prvo mjesto 195 kg. A ovdje naši je, znači 120 je tamo, znači njih još 5 radi tu težinu, to je normalna težina kod njih. Skiboji sa 32 kg, kad imaš ljudi koji radi preko 40 ponavljanja.